Panyasa Voice Box mkulu wina akuyika maganizo ake pa kafukufuku amene akuchitika ndi apolisi okhudzana ndi kuomberedwa kwa mayi Victoria Pope omwe adaomberedwa ku nyumba kwawo ku Chigumula mu mzinda wa Blantyre. Pakali pano apolisi akhala ndithu akutionetsa makanema amene akuchita kafukufuku wawo kumafunsa mbava zimene zimafunso ndikuti pa tsiku limeneli zidayenda bwanji kuti mpaka ndimapeze ku nyumba kwa mayi Pope kupezera kuti mpaka na mudawapha. Ndi anthu ambiri akhala kulankhula kuti ayi zimenezi ndi zabwino aliyense adzizimvera yekha. Ena akumada ndaula kuona kuti kodi zinthu za polisi zimene okhala pambalambanda chonchi pa mlandu wa serious ngati umenewu. Ndiye pano tabwera ndi mkulu wina nayenso afuna kuya maganizo ake. Iyeyu koma akufunsa kunena kuti chabwino apolisi akuchita kafukufuku ndipo akutionetsa mmene mbava zimenezi zidatchulira ku nyumba kwa mayi Pope. Komatu pali nkhani ziwiri zimene iyeyu akuona kuti apolisi anakabwera poyera ndi kulongosola bwinobwino kwa Malawi kuti nkhani idziyenda bwinobwino. Funso loyamba amene akufunsa kunena kuti mayi Pope adaomberedwa kunena kuti pamenepo padali mfuti, koma potionetsa mbava zimenezi simukutionetsa mfuti imene idagwiritsidwa ntchito poombera mayi Pope. Kuti mfuti imeneyi ili kuti sikhoza kutheka kuti mfuti imeneyi idakali m'manja mwa zigawenga ndipo sitikudziwa kuti kodi zigawenga zimenezi zikhoza kupanga chani ndi mfuti imeneyi. Pa Chingerezi amanena kuti where is the murder weapon. Number 2, mkulu ameneyo akufunsa kunena kuti kodi anthu amenewa powagwira mudakalongosera bwinobwino kuti kodi anthuwa mudagwira pati, kuti mudagwira nyumba imodzi kapena mudamutola munthu mmodzi ndiye munthu mmodziyo adakayamba kulula azinzake. Mafunso amenewa amene akufuna kuti mkulu ameneyo kuti apolisi atalongosola bwinobwino kuti nkhani imveke. Tithe limodzi timvere mkulu ameneyo ndipo akamaliza timati musangochoka mutulutse maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Ayi ine mafunso anga ndi alipo ndithu kawiri atatu kuti kodi zida zimene amakatchulira nyumbayo zili kuti, mfuti zogumulira mpanda zili kuti. Ofunsa mafunso isada yambo aganiza kuti katundu amene ali kugwiritsa ntchito pamenepo. Mmene afunsa mafunso amene kuti munabola bwanji, iyeyo sichinabwere mutu wake kuti munabola ndi chani ndipo chili kuti. Mfutizo mmene amagwira pano pa futiyo iyi ku nyumba ili ndi ndani, sili ndi mbavaso ndiye kuti anthuwo funso lina awapeza bwanji, process yowagwirira anthu inayoyenda yotani, anthu amakhala kuti apeza nyumba imodzi oyamba kumugwira adamugwira bwanji kuti iyeyo atchedwe suspect. What happened? Because munthu ukamachedwa ndiwe suspect pa china yake chimene chichitika related ku nkhani zimene zichati sanga ungokuona pansewu nkunena kuti ndiwe suspect. That's not sizingaende choncho. It's either ndekuti kumalo kunadutsako mmene zimachitika zimenezo kapena mwina ukuoneka mofanana ndi amene anapanga zimenezo amene aona mwina mavalidwe akufanana china chake chikufanana. Sizingatheke suspect nkhani chitika Blantyre suspect nkuntola nthawi imene zimachitika Blantyre amati suspect ndine. Kuti iwowo atchedwe ma suspect chachitika nchani, akulumikizana ndi pati zimene mwina anafotokoza bambo wako afunsa mafunso zifanana ndi anthuwa kapena ndi akabwerebwere oti amagwira ku ndende kuti mwina amatuluka nkuagwira ndi mmene zidachitika izi analingalira kwa iwowa. Mwina titero ine information siyikwanira. Vuto mulaliputa nkhani kubweretsa ku gulu public pamene gulu nkhaniyo ikuoneka kuti njosalondozeka. 2, munthu akuyankhula kuti akaidi awo akaidi munjira yanji kapena kuti pachinzake amayitanana kuti nkaidi ukaidi ubwera pati ngati anthu mwagwira kuti mwagwira ku ndende. Informa kuti ndo informa uli kuti kunja kuno kuti kunja kuno timakhala ndi informa kuti amapita kukapanga informa apolisi kuti kulizakuza kumwina mwina mutatiyankha uinforma ubwerera pati ndine afoti ama ndide foti ndi akaidi awo ama ndide foti ndine informa. Pamene posipa kumveka bwinobwino. Ife chabwino tibe maso onera kuti ndi atiwo komano mmene zinthu zikuyendera chabwino utakhala kuti iwe umatafunsa anthu mafunso koma ndikuti akulu aja sadziwa kufunsa mafunso fuka akufunsa nkhani imene munthu wina sangailondole kuti kuyenda bwanji. Ayi kuno mmadzafuna chani amadzaba kodi zimene anaba zikugwirizana ndi zimene zidachitika kodi kuti aombere what happened kwa zimayi adayankhula mawu olakwika kapena adazindikira munthu
because alakubaena akapeza katundu amatenga katundu kunkusiyana chomomberera mzimayi chidali chani kodi kubwera kwawo kudali kuti athandize mzimayi mzibambo adamusiyiraki zonse zisizimvekatu nde achifotokoza kuti amadzatani adalondola ndani wina atchula kuti mulonda wina akati okhaokha kumati mulonda musamunamizire zikuti bwanje kwenikweni akulu mulonda musamunamizire mulonda olatabwera apa wina akuti mulonda wina akuti ayi simulonda Santos Rafiki ndaze kuchitika chani kodi pakosana izi kagwidwe ntchito kalepheratu tu nkhanija mukuifufuza monena kuti ngakhale wena ayona ngati patakhala maloyers akhoza kuyiwina nkhanija poyendera patali kuti wayenda umwayenda umfetendewo zikutani kwenikweni mukamayankhula ma interview mumanata nkhani imene ku court tisamayikambekambe kumene mumayikambalo kwambiri sizikumveka mumachipo sizikumveka cholinga chanu chinali chani funa muchuke ngati polisi yathu ili chonchi ndiye kuti shame mavuto eneni polisi yathu ngati magwidwa antchito ake ala amenewo shame koma ngati izi zinzopeka makosana siyidathe ndi kuti nkhani olo mwamba akuona kuti nkhani siyidathe ngati iyi yaphikidwa kwa amene waphikayo kwa amene wabweretsa ganizo limene kuti tiphike sadachite bwino mwangati iliona ande kuti kagwidwe kanu ka ntchito mungokonza sikali bwino koma anthu akupereka ndithu chithunzithunzi sindiwo siwo chithunzithunzi kuchitaoneka kuti awawa tokha sakudziwa chimene chikuchitika sakuchidziwa ta kapena kuopsezedwa kuvomerera kuopsezedwa what's going on kaya mwina komano ineyo makosana chitetezo mulibe mbaye munthu chitetezo kulibe